Simreken ti panawen ti habagat, ken posible ti mapasaran a panagtudtudo na. May sa kadagiti maapektaran, iti tunggal dumuprak ti Bagyo, ket ti barangay Nagilian, San Gregorio, La Paz. Dumakkel ngamin ti level ti danum iti Karayan, ang mga apektar iti barangay da, karamanen ti daan a Suot Bridge. Depende jay kapigsa ti Bagyo, ken no ti may sa ngamin ma'am, dati Suot Bridge, dakkel dati ko ma'am, dati ngamin Karayan tay ti Abra River, trapon na dati Suot. Iso nga, asidag kami yung ngamin ti pagsabatan da ma'am, iso nga, no trapon na ti Suot, nga babasit, aglipyas dati ko, sumalpa mo dati Karayan ti Suot, dito ayamin, iso dati ti baysa nga, pakalayusan mi ma'am. No matinep ti danom ti dati a Suot Bridge, saan meten a makadalan dagiti motorista ken residente. Ngemitan, ad-addan a kampanteda gapoy ti panakaaramid tinangat ngato ken nalawlawa arangtay. Abril itaatawen, nalukatan ti baro arangtay nga agatidog ti 430 meters ken nadaan kalawa a 7.2 meters. Ay dakkel ma'am nga pagsiatam mi dayay baro nga bridge ta tatta oray no mapasamak di kalkalabas nga bagbagyon di gid napipigsan. Makapag na kami DJ tanang ngaton ma'am. Dahil ti bridge nga dati ay nga baro. Kaysa tay dati ang kami nga makapagnan dati napipigsa nga bagyo. No di dati nga bridge ma'am, maparigat kami nga talaga nga bumalasiw ta napigsamot di danom. Kadawatan man dito nga gundaway nga agyaman kini apo kong GB kini Ma'am Ching, iti tulong da uno ti daytoy nga impaida nga rangtay. Arig na tinawan met, amatinap tinakurang 4 dekadan, amalanas overflow bridge iti poblasyon South San Juan Abra, tunggal dumteng ti panawon ti panagtutudo. Agsabat ngamin ti malanas ken Bolo River, amang itunda ti dakkel alabel ti Karayan. Kaasping ti Suot Bridge, ti malanas overflow bridge, amang tedrisgo, kadagiti motorista ken residente. Idi ka impossible, madi mabalin ti biyahe, madi mabalin ti agbalasyo, mabantayan ti agsumbang nga Karayan mi badas ken to South Poblacion ma'am. Actually, iuray mi nga agsubside deta danom, santo pasabelen, how many hours lang met. Adala risgo na dayay, delikado kasi. Tawen 2023, nalukatan ti baro arangtay, ti malanas Legacy Bridge. Nang tednam ay ken talged, saan laeng kadagiti residente, iti San Juan, ngemket di, pati kadagiti kabangibang nga ili. Awanen ti danag min uray kapigsa ti bagyo, agbalasyo kami latan, mabalin mi ti agbiyahe. Uray awan ti warningan nga, napintas sa ito rantay minangato. Ay, dakil nga banag deta kung JB Legacy Bridge do San Juan ta aduti turista actually the whole year round aduti mapantitinag some part of Lagayan dagita kaduan natin ma-appreciate datoy probinsya tayo kapureta nga rantay kaya nasawen talagang ag-prosper ti probinsya tayo. Kunati DPWH Abra, ti Suot ken Malanas Bridge, ket karaman kadagiti na kompleton as nga pulo ket talo a Legacy Bridge iti probinsya. During the incumbency and under the bold leadership of Kong Mayor J.B. Bernos and Kong Woman Menchi Bernos, we completed 1,308 regular projects and 214 special projects, building not just infrastructure, but hope and opportunity for the people of Abra. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.